March ni 30 zanlei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzan kan ruah ding pawl he Australia cozah nih Kawlram i atu lio a cang cuahmah mi kong he pehtlai in tangka bawmh a timh timi thawngpang kan ruah hna lai cun tutan li hninnak in inn a rawkmi ah mi online le a rianṭuanṭi pawl inn le lo a rawk. Atu lio i Anna nuhrin covo kan chutu mi online inn zong a rawk ve timi kha thawngpang kan thei. Mah zong kha hrifian ah ka van tuah lai. Cun CC nih Chinland Council nih ZRA an do ngam ti lo i an umnak hmunhma an kal hnawh ngam ti hna lo, an kap ti hna lo i an kap ngam ti hna lo caah si ṭhalo zuar in online chuah an pu hna timi bia kha chuak. Mah kong kha hrifian ah ka van tuah lai. Cun Myanmar ram lihninh hartongmi ca tiin Chinland Foundation le Gospel for Myanmar Foundation nih tangka an bawm ko zong kha ka van langhter chih lai i cun lihninh lio ah SS nih bom a thlak i nu paruk le pa pakhat nunnak a liam timi zong kha thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai zong in tuzang lei ah mipi sinah ka van langhter kho ka van i zuam lai i pakhat hnu pakhat in kan kal ṭhan te hna lai. Cun thawngpang chung kan luh hlan ah nifatin ka chim bantukin Laiholh tein thawngpang theih na duh peng ve ahcun kan YouTube channel hin subscribe tuah. Zeiruang dah subscribe tuah kan fial hna ti ahcun subscribe nan tuah ahcun nan phone ah automatic in a lut colh peng lai. Notification a lang lai i zeitik paoh ah kan thawng chimmi na ngai khawh peng ve lai. Kawlram chungah, Chinram chungah, Laitlang ah ram hnihnak ram thumnak a cangmi thawngpang vialte mipi na theihermi kan langhter peng i kan thanh peng caah na theih khawh peng ve lai timi kha biahmaiṭhi phun va sawm chih hna ka duhmi a si. A si ahcun thawngpang chung ka lut colh lai i Australia cozah nih tutan harnak tongmi inn le lo a rawkmi le thi le hliam a tong cuahmahmi Kawlram mipi caah bawmhnak pek a tim ve timi kha thawngpang kan theih i thawngpang kan lak kho ning cun Australia cozah nih Kawlram lihninh puicim tonnak ah a tongmi hna ca tiin S2 million a bawmh lai. Asinain sac ralhrang kut ah pek a duh lo caah International Committee of the Red Cross sinah sin in kaltlang in bawmhnak cu a pek lai timi kha thawngpang kan theih. Australia cozah nih cun Min Aung Hlaing sin ah thei tuk i tutan Kawlram ah harnak a tongmi hna caah bawmhnak 2 million pek a timmi kha sac ralhrang kut ah phan loin ṭuanvo a ngeitu Min Aung Hlaing he pehtlai in ṭuanvo a ngeitu sac ralhrang kut ah phan loin atu Red Cross timi lei ah tu ahhin a pek te hna lai i mah nih cun an tawlrel te lai i Kawlrampi bawmhnak a pek te lai timi kha Australia cozah lei nih mipi sinah an theitermi le thawng an thanhmi kong he pehtlai in mipi sinah tuzaan le thawng ka van thanh khawhmi siseh law a pahnihnak ah Zeidah si tiah cun Min Aung Hlaing tulio lihninnak nih hmundang kaa dang Kawlram chungah a den cuahmah lio hna a si bantukin mipi nih kan ruah ning ahcun Min Aung Hlaing le a rianṭuanṭi pawl an him rua tiin kan ruah. Asinain an him hlei lo. Thawngpang kan lak ning le tampi an ṭial ko nain a tawinak in ka lak ka van chia i a reltu ka van rel piak hna lai i Myanmar lihnin ruangah Naypyidaw i Min Aung Hlaing le Than Shaw le Tin Shin le Myanmar President umnak inn pawl zong a rawk ve tiah ralhrang lei thawngzam nih an thanh. Timi kha thawngpang kan theih. Asinain inn cu a inn cu a rawk ve ko nain a man dih lo i a rawk dih a rawk dih cicek lo. An inn tu khi a chunglei i vampang te pawl khi a bau i zei ka ti lai vampang cheukhat hna khi a rawk timi kha thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai in sac ralhrang thawngzam hna nih thawng an thanh ning cun Min Aung Hlaing le atu inn ngeitu pawl a rianṭuanṭi pawl cu an him nain a chungah thilri tampi a rawk i atu he an kuttang pawl nih an inn cu an rem cuahmah lio a si timi kha thawngpang kan theih i atu kan Kawlram buainak he pehtlai in nuhrin covo kan lakpiaktu Min Aung Hlaing zong atu a tuar ve cuahmah lio a si. A nunnak hi zeiruang dah dih lo timi belte cu ruah awk ngai a um. A inn le lo cu a rawk ko nain amah hi a rawk kho rih lo. Asinain a inn hmanh a inn rawkmi hi a ca warning pakhat a si ve. A fian lo ahcun hmailei ah anih zong hi rauhhlan ah tlaih le thah a si ve te ko lai timi zong kha chimchih ka van duh. Min Aung Hlaing lawng si loin a kuttang ah a ummi pawl le Min Aung Hlaing kuttang rianṭuanmi nuhrin covo a kan lakpiaktu le kan inn le kan lo a kan khanghpiaktu, a kan duahpiaktu, kan mipi a kan thatpiaktu, kan ralkap hna kan thatpiaktu Min Aung Hlaing le a rianṭuanṭi a kuttang pawl he an caan a phak ve te lai i an inn a rawkmi hi an ca lam a hmuhsaktu thil pakhat a si. A caan rau hlan ah amah zong an rawk chih ve te lai timi kha atu zang le van chim chih ka duh i mi Kawlram mipi inn lung rawk loin Min Aung Hlaing le a kuttang ummi pawl inn zong a rawk ve chih timi kha tu zang le mipi sinah thawngthanh si ka van duhmi a si. Okay, a dang ka van lut ṭhan hna lai. Mah kong he pehtlai in a pahnihnak ah Min Aung Hlaing kuttang rianṭuanmi kan ti ko hna lai cu zung office pawl a cim ve i a rawk ve. Office ministry ministry office a cimmi kong he pehtlai in a tanglei ah hrifian ah ka van tuah lai i a tampi kun a tawinak ka van lak i a tawinak ka van chim lai. March ni 30 Myanmar khuapi Naypyidaw le Tatkawn Township chung Military Council SAC Minister Ministry Office or Minister Office tampi a cim i a chungah rianṭuan 230 ruakchar a si. SAC ralhrang kuttang ah rianṭuan ṭuan ralhrang le non CDM pawl cu office a cim tuk caah a chungah an um ngam lo i lam chung lam pawng ah an an um hna i lam pawng an riak hna tiah thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai in sac ralhrang le ṭuanvo ngeitu hna nih mipi sinah bawm kan herh, kan inn le kan lo a rawk dih. Cun atu minister ministry minister office le zung pawl chungah rianṭuanmi minung 230 zong nunnak a liam i an thi timi kha mipi sinah thawng an thanh i atutan Kawlram pucim pucim kan ti ko la cu mah bantuk lihninnak he pehtlai in mipi inn le lo lawng rawk loin sac ralhrang umnak hmunpi tampi a rawk i sac ralhrang kuttang ah rianṭuan officer tampi zong nunnak a liam i cathiam le mifim pawl zong tampi an nunnak a liam i hliam an tuar, an inn le lo a rawk ve timi kha chim ka van duh chih. Mah kong he pehtlai zeidah chim ka van duh ti ahcun Myohlan kuttang rianṭuanmi pawl he mipi nih tha le nawn hau lo te anmah te tu an cim thluahmah cang ko, an rawk thluahmah cang. I mah kong he pehtlai mipi nih teinak lei kan pan thluahmah ko lai. Pathian nih har nih rian a ṭuan te lai, kan bawm te ko lai. A fale inn le lo le kan ram Pathian nih a kan pekmi sullam ngei loin myohlan a kan hrawkpiakmi le Zack fighter nih bom a kan thlakpiakmi le a kan a kan denpiakmi he a lak si hrimhrim lo a cung ah tlung ve a tlung ve a tlung ve te ko lai. A rauh hlan ah atu hmanh ah a ralkap tam tuk an nunnak a liam cang i myohlan zong ngaihchiatnak he a khat lungretheihnak a khat timi kha tuzang le mipi sinah van thanh chih ka duhmi a si. A pathumnak ah zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio ah online chungah a lar ngaimi le a buai ngaimi cu zeidah a si ti ahcun Chinland Council ralkap hna nih Zomi mipi le ZRA an do hna timi kha online chungah thawng a leng ngai. Chinland Council nih hin ZRA a doh. Zomi mipi a do hna lo. Chinland Council supporter nih Zomi mipi kan do, Zomi mipi kan do hna lo. Tidim mipi kan do hna lo. Kan domi cu ZRA an si. Zeiruang dah ZRA cu kan doh? Min Aung Hlaing he an ṭangṭi. Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing ca hriam an tlaih. Min Aung Hlaing he thazaang i bawm in dothlennak a kalpimi mipi, mipi hriamtlai phu a kan thah. Atu lawng ah hin online chung an van lang i CC chiatnak chim duh ah mipi tampi nih online chung an hei chim sawsawh a si. Chinland Council le Chinland Council ralkap le ZRA buainak a rak um hlan ah anmah Tidim le Tidim, ZRA le PDA Tidim, People Defence Army, atu Chinland cozah aa telmi ZRA nih an sakhan rak hrawhpiak hna. A pahnihnak ah PDF Zoland, PDF Zoland zong ZRA nih an sakhan an rak hrawhpiak hna. Cu lawng si loin CD, CDF Hualngo ram Pu Puite Tiphawi khi an sakhan rak hrawhpiak hna. Chinland Council le ZRA karlak ah buainak a um hlan ah hin ZRA nih Tidim peng ah le Tidim khua chung ah hriamtlai dang kan duh hna lo an ti i Hualngo ram si hna seh, PDA Tidim si hna seh, cun PDF Zoland pawl zong an rak do cang hna, an rak kah cang hna. Chinland Council he an i tong hin cu Min Aung Hlaing he an ṭangṭi hnu kan ti lo cu Min Aung Hlaing he kahdohnak Chinland Council karlak a um hnu lawngah Chinland Council le ZRA karlak hin buainak a chuakmi si. Cu hlan ah ZRA nih PDF PDA Tidim le PDF Zoland le Hualngo ram zong buainak an rak ser cang hna i an sakhan zong an rak hrawkpiak cang hna timi kha tuzang le van chim chih ka duh i mah kong he pehtlai in van pehchap ka duhmi cu cheukhat nih Chinland Council cozah ralkap nih ZRA pawl an hmunhma an kal ngam an kal hnawh ngam ti hna lo i an do ngam ti hna lo i an kah ngam ti hna lo caah online chung ah rithaisii si ṭhalo zuar an pu hna i online chung ah min chiatnak an chim timi kha thawngpang thar a van um. Mah kong he pehtlai in fianter ka van duhmi cu pakhatnak ah Chinland Council cozah ralkap nih zeitik hmanh ah ZRA umnak hmunhma an va kal i an kap bal hna lo. ZRA lawng an umnak ZRA lawng nih an control nak area hmunhma ah Chinland Council ralkap nih an va kal hnawh hna i an kap bal hna lo. Tongzang ah Myo Hlan he an umṭi hnu in kha kahdohnak ai thawk. Tongzang, Chika, cun Zimpi ti pawl Tidim peng sac ralhrang nih an rak control nak le an uknak vialte kha Chinland Council nih an ra lak tikah ZRA pawl sac ralhrang sinah cheukhat an zaam i cheukhat Manipur ram ah an zaam i cheukhat India le Chinram ramri ah an zaam. Zeitik hmanh ah Chinland Council ralkap nih ZRA pawl umnak hmunhma va kal i an kap hna lo timi ka chim ka van duh i si ṭhalo kong he pehtlai in ZRA nih an zuar timi online chungah atu lio a linsatertu hi CNA supporter a si lo i Chinland Council chungah Chinland Council chung member minung a si lo. Private media a ngeimi Zofa Journal timi atu lio online chungah ZRA pawl dirhmun le sining a langhter ngaimi le a chimtu khi a si. Amah nih a langhter hnu ah Lai media cheukhat nih la Hakha holh in online chung an langhter i Kawl holh in online chung an ṭial an langhter vemi si. Chinland Council chungah ai telmi Chinland Council member a hlei in keimah nih online chungah ZRA sianzurnak a hlan ah ka chim bal lo. A thar in a van chuakmi kha mipi sinah ka fianter i ka langhtermi a si. Cucaah ZRA pawl hmunhma an umnak ah CC ralkap nih an ngam hna lo, an kap ngam ti hna lo, an kal hnawh duh ti hna lo, an kal hnawh ngam ti hna lo caah online chungin si an zuarter hna timi bia kha bia dik lo a si, lih bia a si timi kha tuzaan ah mipi sin tuzaan le mipi sinah fianter ka van duhmi a si. Hramhram in ZRA anmah te um komi Chinland cozah ralkap nih an va kal i an va kap bal hna lo. Ka chim cang. January le February thla chungah vui 17 kahdohnak um i vui 17 chungah vui 14 ZRA nih Chinland Council umnak hmunhma ah ambush an va tuah hna i kahdohnak a chuak timi kha ka rak chim cang. Cucaah online chung mah bantuk biavaivuan kha mipi nih nan zum lonak ding caah tuzaan le hrihfiahnak ka van tuah ṭhan i theihternak kan tuah ṭhan hna timi kha van chim chih ka duh. Okay, a si ahcun a tanglei kan lut ṭhan lai i atu lio ram buainak kong he pehtlai ram buainak he atu hi phu hnih ah a ṭhen i phu kha cu lihnin Lihninnak in atu lio ah mipi inn le lo a rawk i an thi cuahmah. Cun pahnihnak cu Myo Aung Hlaing nih nuhrin covo a kan lakpiak caah kahdohnak Kawl ralhrang le mipi hriamtlai phu karlak ah a um. Chim ka van duhmi cu atu lio lihninnak in nunnak a liammi le harnak a tongmi le aa hliammi caah tiin tangka in a bawmmi hna Myanmar Myanmar ram lihnin hartongmi caah tiin Chinland Foundation Gospel for Myanmar Foundation Foundation nih K sing 300 bawmhnak an pek timi kha thawngpang kan thei ṭhan i mah kong he pehtlai in a tawinak in van chim ka cu ka duh ko nain anmah ṭial ning te van chim piak kha a ṭha tiah ka ruah caah amah nih an langhter ning in ka van langhter ko lai mu. A van sau deuh lai, a rel deuh kan rel piak hna lai caah sau deuh tu ngai khua rak zuam te law. Yangon ramṭheng Yangon khuapi ah hrambunh in kokek pucim a tongmi hna le a ruang tampi ruangah har a tongmi hna bawmchan a hmaithlaktu Chinland Foundation le Gospel for Myanmar Foundation nih Myanmar ram lihnin ruangah har a tongmi hna cu gas sing 300 bawmhnak pek an tim hna tiah theih a si. A tanglei an ṭial chami ka van pe lai. Atu lio Myanmar ram lihnin ruangah i harnak a tongmi hna chanchuahnak le bawmchannak caah keimah hruaimi Chinland Foundation le Gospel for Myanmar Foundation nih gas sing 300 bawmhnak kan pek lai. Health Myanmar Myanmar program in bawmchannak rian dangdang zong zong local organization pawl sinin ṭuan khawh le bawmh khawh kan i zuam rih lai. Kan ram chungah Pathian zaangfahnak le khamnak um ko seh tiah Chinland Foundation le Gospel for Myanmar Foundation hruaitu Rev. Dr. Thong Tha Thang nih amah pumpak Facebook cahmai ah a langhter. Mah kong he pehtlai a tanglei ah a van ṭial chapmi kha kan van pe lai i Naypyidaw, Mandalay le Shan ramkulh chung i lihnin har harnak a tongmi hna cu Chinland Foundation Gospel Myanmar nih Case 300 bawmhnak pek kan tim hna. A hmun ah va kal in lihnin hartong chungkhar sinah bawmhnak hi va pek a si lai. Hi bawmhnak hi mi chanchuatu phu rescue rian a ṭuanmi hna sinah pek a si lai i anmah nih ṭha tein an tawlrel lai tiah Chinland Foundation Gospel for Myanmar Foundation hruaitu Rev. Thong Ṭha Thang nih a chim i a langhter timi kha thawngpang kan theih. Nizan March 28 i Myanmar ram lihnin ruangah Mandalay ramṭhen chungah tualchung mi 649 nunnak a liam i minung 1670 hliam an tuar. Minung 68 an tlau tiah sac nih an thanh. Sac thanmi le an hmun ah chanchuah rian a ṭuan phu hna nih an chimmi cazin a dang ngai i atu tiangah a tlaumi thongkhar hrawng an si an si tiah mi chanchuahtu phu nih an chim timi kha thawngpang kan theih i mah kong he pehtlai in atutan kan ram ah buainak a tong harnak a tong cuahmah mi hna nih mah tu thil ṭhalo mah tu thil ṭha Kawlram mipi harnak a tongmi hna caah an tuahmi hi zohchunh awk tlak taktak an si i upat awk tlak taktak an si. Hmailei an rianṭuannak ah Pathian tu in thluachuah pe hna seh law dirkam ko hna seh timi zong kha tuzaan le mipi sinah chim ka van duh i mah kong he pehtlai in mipi tampi zong nih kan ngeimi chaw le va in zuan cio zuan hnawh cio hna usih law chaw le va in a ti kho lomi nih thlacamnak zong bawm cio hna usih timi kha van chim ka duh. A donghnak bik ah lihnin hnu ah sac nih Nongkia peng ah bom a thlak i Dennu mipi ralkap pakhat le nu palek palek paruk nunnak a liam timi kha thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai amah nih an ṭial ning tein khan ka van langhter ṭhan lai i March 2025 March 28 chun i lihnin hnu ah Shan ramkulh chaklei Nong Kio peng Nongleng khua cu sac ralkap nih raltuknak vanlawng pathum in an hel hnu ah bom ralvennak khur an cawhmi chungah bom lungkua an thlak i Denu dothlennak hriamtlai phu chungtel nu palek paruk le mipi ralkap pakhat an nunnak liam kong Denu People Liberation Liberation Army DPLA in ṭuanvo ngeitu Htun Htun Naing nih mipi sinah thawngthanhnak a tuah timi kha an kan theih. Atu lio hin tluk i kan ram ah harnak kan ton i lihninnak a chuah cuahmah lio i mipi inn le lo a rawk i a thimi tampi an um cuahmah lio ah cu lawng si loin myohlan amah inn lila zong a rawk cuahmah lio a si. A ralkap pawl zong an thi cuahmah lio a si. Cu lawng si a kuttang rianṭuan officer tampi zong inn nih a cim hnu hna i a nunnak a liam lio ah mah bantuk in inn mipi ralkap umnak le mipi inn le lo myohlan nih pehzulh in bom a thlakmi cu a puai ngaingai. Mah kong he pehtlai in ṭuanvo ngeitu hna nih rian an ṭuan te lai i myohlan cungah hin action an lak te ṭheo lai tiah ka ruah. Myohlan tuahsernak he tulio ṭih a nung chinchin i fih a nung chinchin. Nan theih bantukin nuclear bomb zong kha ser ding ka timhtuahnak a ngei cuahmah. Nuclear bomb ser aa tim hrawnghrang atu bantukin Kawlram cungah thil a canmi hi khatalei ruah ahcun minung tampi hliam an tuar ko i thi le lo tampi an um i inn le lo tampi rawk um cu tampi a um ko. Asinain mah thil hi Kawlram chungah cangmi thil hi thil sawsawh a si lai tiah ka ruat lo. Kan caah a ṭha bik Pathian i khuakhanmi a si ṭheo lai tiah ka ruah i keimah le ka hmuhning a si. Mipi an thi le inn le lo a rawkmi kha a puai ka ti a ka ti lo tinak si lo. Keimah ka hmun in te kha tlawmpal ka van langhter chih. Zei si poah ah thi le thi le lo a tangmi a tong a tongmi chungkhar ca thlacam bawm hna usih law hliamtuarmi ca zong thlacam bawm hna usih. Pathian nih a ṭha bik lam rak kan hruai ṭhan selaw rak kan dirpi ṭhan ko seh timi zong kha tuzang le chimchih ka van duh i. Okay, tuzang le kan ruah kan ruah khom cemai vial siseh law a caan ah Lai ca rel le Lai holh in kai har pah cun ti hin an ṭial ciami mipi hmai tin van rel cu a har tuk caah khan a caan ah cun na kan theithiam pah a hau lai i minung kan si ve i tlamtlin lonak le chambaunak tampi kan ngei ve. Nanmah bantuk kan si ve nanmah bantuk a tlingmi zong kan si lo i cun chambaunak tam tuk ngei ve caah khan nang ka theithiam ve nang ka theithiam lai timi zong kha kan nawl chin hna. Okay, tuzan kan ruah khom cemai ve seh law thaizing le thawngpang thar um seh update khawh ka van zuam ṭhan te lai. God bless you all.